Karai Kasang a chyeju rai sai hku re. Ya dai ni ning e na anhte tsawra ai hkungga ai nanhte buga madu rai nga ai kanu kawa ni, ningbaw ningla ni, EC kawsi malawm ni, yawng hpra hpe e, ya dai hku na hkawhkang jaw ai majaw mung kabu chyeju dum ai zawn, ya nawng nang Chyum tak su kaw na anhte senior kaba ni nga ai, shanhte hpe hkungga ai, tsawra ai, rai nna nanhte kanu kawa ni yawng hkra hpe mung hkungga ai, tsawra ai yawng hpe hku na chyeju mung dum ai ngu na shawng nnan tsun yu hku re. Sara kaba Doctor Hkyen Naw gaw, anhte nawng nang Chyum jawng lung yang mission class re ten hta shi anhte hpe tsun ai hku rai nga, lani mi da, sara langai mi, Chyum laika sharin ai shani tup sharin ai hku rai nga, rai gaw, shana de maga rai gaw, kaya dai ni sara nanhte hpe shani tup sharin sai rai yang gaw, ya nanhte ga san san na nga yang mung, ndai ten hta sara hpe ga san san ngu na sara kaba Hkyen dai hku na tsun dan ai le i rai gaw, ga san san a ten jaw rai gaw, shani tup sharin da ai rai gaw, sara kaba mung grai myit mada hku nga, grai ni san wa na re ngu na grai myit mada rai gaw, hpa baw san ai i ngu shaloi, sara kaba, ya nang hpun da kuk palawng gaw, ndai kaw hkundang masum lawm ai gaw, hpa majaw re kun, hpa majaw shakap da kun sara kaba ngu na san ai hku rai nga, rai gaw, tsun mayu gaw, sara kaba hpe shani tup hkum bawp she galoi hkra sharin da rai tim, shana de shi hpe bai san ai, Chyum laika kaw na, lakjet kaw na n re ndai, kuk palawng hpun da hkundang masum kap ai, hpa majaw shakap ai kun ngu ai, ndai hpe san ai hku rai nga. Ya dai ni nanhte kanu kawa ni, san chyawm ga san san ten nau n nga le e, hpa baw san na kun gaw n chye ngu na, ga nhpaw kaw shawng nan, lajin da hku rai nga. Re, rai gaw, tsawra ai kanu kawa ni, anhte sara kaba, ya sara kaba rai sai, ndai hpung up sara, Singkapu mungdan a hpung woi sara kaba rai ya gaw n rai sai, sara Gam Htun tsun ai, anhte AKBC ni buga hpung a kyem galaw yang tsun ai, anhte shinggyim masha ni gaw da, tinang a ndai English hku na selfish ngu ga le e, Myen hku dagu san ai ngu hta, ndai grai kaba ai da, kamsham ai kashu kasha ni ndai grai kaba ai da, n mu lu ai Karai Kasang hpe kamsham nga ninglen rai tim pyi, ndai wa manu mana n-gun ja ai nga, sumla kayat dat tim pyi naw gaw, tinang a sumla gara kaw lawm ai shawng yu hku rai nga, group sumla hpe dem na shakap dat yang, nye sumla gara kaw re ngu shawng yu ai da. Dai majaw nkau mi gaw, sumla kayat jang ngai mung re lu dai, n lawm n lu hkra dai hku shawng kaw tsap lu yang she, sumla gaw n lawm n mai, dai ni anhte Hkristan hputu sumla, Hkristan, ndai hputu Hkristan ni mung hkrai nga hku rai nga, anhte gaw, dai jaw anhte gaw n lawm na le, majaw ga shadawn tsun ai le. Dai gaw, tsun mayu gaw, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni gaw, n mu lu ai Karai Kasang hpe kamsham ai rai nga. Rai timung, shinggyim myit wa n loi ai, shinggyim myit gaw hkum shan gaw n-gun ja nga ai, nga kasa Pawlu tsun ai. Wenyi mahtang gaw n-gun kya nga nga, dai majaw kalang lang gaw anhte hkum shan n-gun ja ai. Dai majaw gaw, ya sha tsun ai, sumla yu yang sha pyi manang wa sumla ndai, ngai gara kaw nye sumla kaning san nga ai, ngu hpe shawng, nambat langai yu chye hku rai nga i, dai hku re ai da. Rai gaw, dai gaw ya ga nhpaw kaw nu wa ni hpe tsun dan mayu yang ngai, ngai hpe ten ya manit 50 jan jan sha jaw sai hku nga rai gaw, ngai dik la na re. Manit 10 yang gaw shajan na re. Dai wa na lajin da sai le i. Chyeju kaba sai hku re. Ya dai ni tsawra ai nanhte kanu kawa buga hpung ni hkyen da ga baw, lata ta grai hkrak ai hku re. Manu mana hkrak ai. Ndai gaw, Korinhtu hpung masha ni grai ung ang nga ten re. Shanhte hta ung ang ai lam amyu myu re. Greek culture influence byin ai. Greek culture grai ka-up ai dai gaw, ya galu kalang gaw n tsun sai, Greek culture ka-up ai ngang kaning re re ngu tsun nan, dai gaw n tsun sai ten n law. Ding re Greek culture grai Hellenistic ngu ai. Ya Chyum laika gaw Hellenistic nga jang gaw, anhte nkau mi chye chyalu re, anhte n chye nkau hpunau ni gaw Greek hpe tsun ai re. Hellenistic culture nga jang Greek htung, Greek htung hkring ka-up ai i. Rai nga, dai ten hta e, kasa Pawlu ndai Korinhtu hpung hpe gawde tawn da. Re shaloi Greek htung hkring grai ka-up ai kata hta e, ndai Korinhtu hpung hpe gawde da ai ten hta e, shanhte a ung ang lam ga shawng gaw, n mu lu ai Karai Kasang hta shanhte kamsham ai lam gaw, amyu myu lai e, myit mada ai ung ang lam, si mat yang gara hku rai na ngu zawn re kawn hkawt amyu myu shanhte grai ung ang ai. Re ai ten hta kasa Pawlu gaw, nanhte mu lu ai lam hta sha, n mahta ai sha, dai hta sha myit mada lam n re sha, n mu lu ai Karai Kasang hpe makam masham a marang e nanhte hkawm nga mu, ngu na tsun ai i. Yang gaw, nang gaw lakjat pa gaw yu ai shaloi, jahtum gaw, Korinhtu daw ba 2 kaji 5 a kanu kawa ni jaw da npu gaw 10 gaw e, hpa tsun da ta ngu shaloi, kaning rai nme law, dai hkumhkrang hte kaja ai rai timung, n kaja ai rai timung, galaw saga ai hte maren, langai hte langai hkam la shajang mu ga, anhte nga manga Hkristu a tingnyang mat e dawng pru na ra ga ai, ra ga ai. Dai re majaw gaw, dai ni ndai a main point ngu na ndai gaw wa matu, ndai gaw wa pru ai. Ndai chyum daw, makam masham a marang e hkawm nga ga ngu ai a lachyum gaw, ndai chyum daw gaw wa shadik shatup ai. Hpa majaw nga yang, kamsham ai Hkristan ni gaw lani mi, kaga ni mung lani mi, n kamsham ting, Karai Kasang a tara tingnyang man hta e wa nna, tara jeyang hkam na ni re majaw gaw, dai ni anhte makam masham a marang e sha mu lu ai hta mahta ai n re sha, makam masham a marang e hkawm sa nga ga, e hkawm nga ga. Dai lam gaw, Karai Kasang a sumsing lamu mungdan hta anhte a matu kumhpa kaba rai nga ai, ngu ai. Kasa Pawlu gaw ndai Korinhtu hpung masha hpe sharin achyin ai lam re, tsawra ai kanu kawa ni. Ya anhte mu lu ai makam masham hta e, chyum mungga ting hpe yu dat ai shaloi, mu ai hta kam nna, mu ai hku na sha myit mada nna, asak hkrung ai ni nga ai. Ndai chyum laika hta yu shaloi, ga shaka dingsa hta mu ai, ningnan hta mu ai. Ga shaka ningnan hta gaw kadai hpe mu a ta ngu ai shaloi, anhte Yawhan laika daw kaba 20 kaji 25 na 26 hta mu lu nga ai, tsawra ai kanu kawa ni. Ndai gaw, kadai hpe mu a ta ngu ai shaloi, Htawma hpe mu lu ai. Htawma ngu ai wa, Madu Yesu Hkristu si ai hpang bai hkrung rawt wa, ndai Yawhan daw kaba 20 gaw, Yesu 21, 20 ndai ni gaw, ndai Yesu Hkristu si ai hpang bai hkrung rawt wa hpang. Yang gaw, Yesu Hkristu hkrung rawt wa sai lam hpe e, shi nan mung garai n si tennak ngai gaw, bai hkrung rawt na re ngu tsun da. Rai timung, Htawma a myit masin hta n kam ai. N kam ai majaw, lani mi na ten hta e kaga sape manang ni nga taw nga ai. Nga taw nga ten hta e, ndai Yesu Hkristu shanhte kaw du ai. Hkrung rawt wa hpang bai du ai. Re ten hta, kaga sape manang ni gaw, "E, dai ni, nang n nga ten hta hkau Htawma e, mayu wa e, du wa e, dauma wa e," dai gaw Chyum laika gaw n rawng ai le, ngai jat bang ai re. Rai gaw, ya nang n nga ten hta Yesu Hkristu, dai ni du pru re, dan pru re ngu sa, "E, ngai gaw n kam ai law, gara hku mung n kam lu, Yesu Hkristu nang gaw tsun da le i," anhte 23 hkan kaw na hti shaloi, shi a lata hta hpri hkang ngai n mu, dai hpri hkang hte nye a lajung hte nan ngai n lachyum yang gaw, ngai gara hku mung n hkra yang gaw, ngai n kam lu ai, n kam lu ai, dai hku rai nga ai, n kam lu ai. Gara hku mung Yesu hpe ngai nan myi hte chyaw, ngai nan shi a nma kaw ngai n hkra lu, ngai n kam lu ai, ngu nna tsun ai hku re ai. Yang gaw, Madu Yesu Hkristu shi kaw e dan pru ai i, bai sa, "E, Htawma, Htawma, ndai kaw nang n kam yang chyawm manaw yu le, nang gaw hkang ba, hkang kaba re ai, n kam yang manaw yu," ngu na tsun ai. Re shaloi, "E, Madu e, ngai kam sai law, kam sai law, ya ngai kam sai law, rai tim hpang hkrat mat sai," i. Kam ai nga tim hpang hkrat mat sai hku rai nga. Dai majaw makam masham ngu ai gaw mu lu ai lam hpe anhte mahta jang manghkang kaba re ai. Rai gaw, Yesu shi hpe tsun, "Nang gaw ngai e mu lu ai majaw sha kam n ni? N mu lu timung, kamsham ai ni gaw a lu ma ai," nga tsun da nga. Dai ni, Karai Kasang a man hta e a lu ai ni ngu ai. A lu ai ngu gaw grai sawng sai ga re ai, kaja dik ga ndai grai tsaw, anhte Jinghpaw ga malai grai lam nang nga ai. A lu sai nga, a lu ai. N mu lu tim kamsham ni gaw a lu ma ai, ngu na tsun ai shaloi, Htawma a asak hkrung lam hta e, Yesu Hkristu a sape langai mi re ai. Yesu Hkristu a sape langai mi rai nna, grai rai nna re wa rai timung, shi kumhpaw kumhpa n lu la lam hpe mu lu nga re, N mu lu tim kamsham ni gaw a lu ma ai ngu shaloi, Htawma asak hkrung lam hta e yu ai shaloi, Yesu Hkristu a man hta shi kabu lu ai lam, kabu lu ai lam hpe n hkam la sai lam hpe mu lu nga re. Anhte dai hte maren shan pru mat wa ai bu hkawm laika hta htaw daw kaba 13, 14 ni, ndai kaw n-ga da yu dat shaloi mung, anhte Israela a masha ni Hkanan mung de shang wa na, hkrun lam kinyu sa yu shangun ai shaloi, amyu lakung 12 re ai kaw na, amyu lakung mi hta na langai ngai lata la na, marai 12 hpe dat dat ai. Htaw kaw du ai shaloi, Abraham, Isak, Yaku ni hpe Karai Kasang jaw ai ga shaga, dai kaw shanhte gun wa nga ting yang re ai, rai tim dai hpe malap wa ai. Kadun dik ai hku tsun ga yang marai 10, dai kaw na Anak amyu ni hkumhkrang galu kaba ngu ai, shanhte punghku kum da ai, grai hkrit hkam ai ngu ai, dai ni hpe wa yu ai. Ndai kaw gade ram Karai Kasang shanhte hpe ga shaga jaw da ai, shanhte hpai wa ai namsi ni gade ram hkrak ai ngu ai hpe, Karai Kasang a ga shaga mungdan gaw gade kaja nga ai ngu ai hpe shanhte malap wa ai. Dai majaw marai 10 gaw, n mai na re, anhte gaw shanhte man hta e kagyin kayang, kagyin kadawn hku she re, atek atak she re, anhte shanhte hpe dang na n mai byin ai. Shanhte gaw anhte hta hkumhkrang galu kaba ai ni re, dai majaw n mai byin ai ngu na tsun dan ai shaloi, anhte Hkaleb hte Yawshu hta lai nna, nga mai marai 10 a report n kaja, n kaja ai re ai majaw gaw, Israela masha ni a lapran hta e manghkang shabyin dat ai. Israela masha ni a man hta manghkang shabyin dat nna, Karai Kasang hpe pawt sindawng shangun ai. Karai Kasang hpe pawt sindawng shangun ai majaw, Hkanan mung de marai asak hku ning a npu da ni sha shang nna, Hkanan mung de e nga mai ni, masha kaba ni n mai shang na lam, Yawshu hte Hkaleb hta lai nna n mai shang na lam, Karai Kasang dai kaw tara dawdan kau dat lam hpe mu lu nga re. Dai majaw, dai ni maga mi nga yang anhte galang lang gaw, KBC nawku hpung gaw democracy hkrang re ai, law malawng rai jang dang ai ngu hku na tim, galang lang gaw rai timung, dai mung, jaw gaw jaw rai timung, tup hkrak jaw ngu tsun lu yak nga, chyum masa hku yu shaloi, marai 12 re kaw na Yawshu hte Hkaleb a report tsun dan ai tim n hkap la ya na, wora marai 10 a ndai report sumtang jahten, shiga jahten wa jaw ai hpe sa madat kaw nna, amyu masha ni hta e manghkang byin nna, manghkang kaba byin nna, Hkanan mung shang na lam hte dingbai dingna byin ai lam, si hkrung si htan lam law law byin nna, Karai Kasang a man hta n tsawm n htap ai lam hpe byin ai lam hpe mu lu hku re. Dai majaw, dai ni makam masham ngu ai hpe yu ai shaloi, anhte mu lu ai makam masham, mu ai hku na sha dawdan ai, mu ai hku na sha anhte asak hkrung jang, manghkang kaba re, nawku hpung hta manghkang kaba re, law law shinggyim uhpung hpawng hta manghkang kaba re, chyeju n tai lam hpe chyum mungga hku na mu lu nga re. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 19, 20 ni de yu dat ai shaloi, Abraham hpe Karai Kasang, Abraham gaw Karai Kasang hpe, Yehowa hpe manu tara. Ya dai kaw e, Sodom hte Gomora kaw dingman ai masha, masha kaja 50 yang, 50 nga yang nang, dai kaw e, kan wan hte nat kau na ni, jahten kau na tsun ai. E, ngai dai kaw 50 nga yang ngai n jahten na re, 45 bai manu shawm ai. 45 yang gaw, gara hku n jahten ai. Hpang jahtum kadun dik hku tsun ga yang, 10 nga yang gaw, Madu e, ndai lang shau ngai hpe naw madat ya rit. Marai 10 nga yang gaw, nang gara hku di na? E, ngai dai Sodom hte Gomora gaw, masha marai 50 nga yang, marai 10 nga yang ngai n jahten na re, nga tsun ai. Rai tim, hpang jahtum, dai shara hta e, marai 10 n nga, kamsham ai kashu kasha ni, marai 10 n nga. Anhte Lawt mung, Abraham hte grai kanawn nna, dai ten hta Abram ngu tsun ai, Abraham ngu n tsun shi ai. Karai Kasang a shaga la ai wa hte rau hkawm ai rai timung, mungkan lam hpe, mu lu lam hpe yu mat wa. Yu dat ai shaloi, Lawt hte Abraham, Abraham gaw shi hpe, "Nang lahkra maga la yang, ngai lahpai maga la na, nang lahpai de la, ngai lahkra de la na," tsun ai. Rai timung, Lawt mu lu ai hpe yu mat wa, Jordan Valley tsawm ai hpe yu ai, htaw, Jordan hka masawn grai tsawm hpe yu ai. Dai majaw, dai hpe lata la mat wa nna, dai hta shai ngu yang, htaw, manu mana n hkru n kaja, Sodom hte Gomora mare a, mare agyi, mare numshang mare agyi wa tai. Rai yang gaw, dai ya Sodom hte Gomora kaw e, dingman ai masha marai 10 du hkra nga yang gaw, nang Yehowa e naw jahten na n ngu, n jahten. Dai ram rai n jahten na re, Karai Kasang tsun ai. Rai tim, hpang jahtum, marai 10 mung n nga. Marai 10 mung n nga sai majaw, Karai Kasang gaw kan man hte nat kau dat nna, Sodom hte Gomora hpe jahten kau dat lam hpe mu lu hku re, tsawra ai hkanu kawa ni. Dai ni, anhte mungga zawn mung nga na re, lakjat zawn mung nga na re, kayau kaya dat nna, nsi mai ntsin mung bang, jap htu mung bang, mi na sham ai zawn lai. Adi mi anhte n kayau sha le e. Dai hku san san tawn dan na sha, dai ni kayau na, yawng achak na sha ngu na, lu hteng mi la le e. Rai yang gaw, dai hku na galaw dat ai marang, kan wan hte nat kau hkrum ai. Ya dai ni nanhte kanu kawa ni, KBC Mye Bawn Hpung masha ni, dai ni nanhte kamsham ai kashu kasha ni, nanhte kanu kawa ni, ramma ni, hpunau ni nanhte nga taw majaw, nawku hpung ndai nga ai re, ndai galu kaba wa ai re, ndai myit hkrum nna, mayak mahkak law law nga na re, law law nga lai wa sai. Rai tim, ndai hku byin wa lam re. Dai ni, anhte Amerika mungdan, Aussie mungdan kaga hkan ni, nawku jawng dut sha kau dat ai. Makam, kamsham ai ni, hpa majaw nawku jawng hpe dut sha kau na ba galaw gaw ta ngu shaloi, dai kata hta e, kamsham ai ni n rawng mat ai majaw re. Marai 10 mung n rawng sai, kamsham ai ni n nga sai majaw re. Dai majaw, dai ni anhte makam masham hta e, ngang ngang kang kang re ai e, anhte ndai n mu lu ai Karai Kasang hpe, anhte kamsham ai lam hta, makam masham grai n mu lu ai Yehowa hpe kamsham hta grai makam masham ngang ngang hte sa ra lam rai nga. Makam masham kamsham ai ni n nga jang, anhte nang kaw n kamsham jang, dai hpaw sha amu madu tsun, New Zealand na sa na lam ma n nga, rau hpawng de na lam ma n nga ai, dai hku rai nga. Kamsham ai kashu kasha ni, jawm gaw de ai Hkristu a hkumhkrang re, hpawng de lam re. Kamsham ai kashu kasha ni n nga jang, nawku htingnu gade hkrit ai gap da timung, masha ni a shara sha tai mat na re. Hten run hten sa sha sha tai mat na re. Ga nhpaw kaw e, tsun gun jaw mayu hku re. Rai gaw ya ndai kaw e, chyeju hte e, marai langai mi, ndai magana ni, ndai Hebre laika daw kaba 1 kaji 11 hpe hti ya marit. Dai hpang, ndai magana ni Yawhan laika daw kaba 9 kaji 27 kaw na 30, dai lakjet pa kaw malawm ai marai langai mi hti ya marit. Rawt tsap na hti ya marit. Nga ai hte, chyeju ba. Nga ai hte. Chyeju kaba sai. Makam masham ngu gaw hpa re ta ngu ai shaloi, ndai gaw, Hebre laika hta mu lu e, n mu lu ai hpe tau chye tawn lu ai, myit mu myit hkut ai, byin wa na re ngu hpe myit mu myit hkut ai, mu lu ai hpe tsun ai n re e, ndai lam hpe mu lu nga re. Rai gaw, ndai gaw, ndai hte seng na anhte matut na myit dat yu ai shaloi, grai ni dik ai ga shadawn langai mi, ga shadawn n re mungga, Yawhan laika daw kaba 9 kaji 18, 27 kaw na 30 hta, ndai ngai hti kau sa na e, loi mi ten nau n nga majaw, hpa baw mu lu ta ngu shaloi, ndai gaw myi n mu ai, Yesu gaw dai shara kaw nna, Yesu gaw dai shara kaw nna sat sa wa yang, myi kyaw ai masha lahkawng shi kaw hkan nang let, Dawi a kasha e, an hpe matsan dum la mi law, nga nna jahtau ma ai ta. Dai nta de shang wa yang, dai myi kyaw ai yan shi kaw sa du nna, Yesu gaw, "Ndai ngai galaw lu nngai hpe nan kam nga myit ni?" ngu nna shan hpe san mu ai. Shan mahtang, "Rai sa, Madu e, rai sa, Madu e," ngu mu ai. Dai rai nna, shan a myi hpe shi ahtawk ya nna, shan a myi hpe hpaw ya malu ai. Shan a myi hpe ahtawk nna, "Nan kamsham nga ai hte maren, byin wa malit ga," ngu mu ai. Dai shaloi jang, myi hpaw mat wa sai, myi mu mat wa lam hpe mu lu hku re. Tsawra ai kanu kawa ni, makam masham ngu ai hte seng na, ndai Chyum daw hpe yu ai shaloi, myi n mu ai marai lahkawng gaw da, myi n mu ai marai lahkawng, myi n mu ai ngu a lachyum gaw, myi kyaw ai ngu ai gaw, myi n mu ai hpe tsun ai re. Rai gaw, myi n mu ai wa Yesu hpe n mu lu ai, Yesu hpe kaning san ai wa re, Yesu gade tsawm ai, handsome re ngu hpe n mu lu ai. Yawsep, grai tsawm ai nga na le i. Kanu num ni pyi taw gaw, Yawsep shang wa yang, ngai tsun tsun e, shakau hkyeng galep nga re nga dai. Yawsep shang wa hte, kanu num ni shakau hkye gadoi nga wa, Yawsep nau tsawm hpe mu ai majaw shakau hkye gadep ai ngu ai, lata yawng galawp, galep shalawm gaw hkawr nga, Yawsep nau tsawm ai majaw la. Rai gaw, ya nang kaw yu ai shaloi, Yesu gade tsawm ai ngu ai, Ju rai nga, Yesu mung tsawm ai, anhte n mu tim tsawm na sha re. Ya dai sumla hkan na gaw, Yesu hte bung ai shingran hku galaw da, rai nga, Yesu a sumla jet gaw n rai nga i. Rai gaw, ndai gaw Yesu kaning re ngu hpe shanhte n mu lu, n chye n mu lu, shan lahkawng n mu lu. Rai timung, kam ai da, nan gaja wa kam nga myit ni, kam ai da. Re shaloi gaja wa dan nan a kamsham ai hte maren, byin wa malit ga ngu nna, shamai shatsai lam hpe, galaw ya lam hpe, chyum mungga hta mu lu nga re. Rai majaw gaw, myi kyu ai ngu gaw, myi n mu ai hpe tsun ai, myi n mu lu hpe tsun ai. Rai timung, shan a myit masin hta kamsham ai, byin na re, ndai Yesu Hkristu hte an lahkawng hkrum jang, Yesu hte hkrum ai hte an a myi gaw gara hku rai rai mu lu na re, kaja nan mu na re ngu hpe shan kamsham ai. Kamsham ai re majaw gaw, Yesu kaw sa nna, Yesu shamai ai na hpe myit mada nna sa, Yesu mungga san san ai, kam myit ni ngu kam ai, ngu shaloi, gaja wa nan myi jahpaw ya lam hpe mu lu nga re, tsawra kanu. Dai ni, anhte asak hkrung lam hpe yu ai shaloi, Yesu hpe anhte n mu lu ai. Tsawra ai kanu kawa ni, hpa baw hpe mu lu nga rai anhte? Yesu hpe anhte n mu lu ai rai timung, anhte mu lu hpa hpe mu rai? Respond. Nau madi shadaw na ra. Hpa hpe mu lu anhte? Dai ni anhte mu lu ndai re. 66 rawng ai. Ga shaka ningnan 27. Ga shaka dingsa 39. Yawng 66 ndai re. Dai majaw, dai ni anhte makam masham ngu gaw, gaja wa nan, Karai Kasang hpe anhte ya n mu lu ai, mungga hku na anhte mu taw nga. Kamsham ai e, ndai, dai ni n mu lu Karai Kasang hpe kam ai hte seng na ngai ga shadawn law law, ga nhpaw law law kaw dai hku na tsun ai lam, garan chyan lam re, mungga hpe mu taw nga ga re. Hpan da hkrum ai shinggyim masha ni gaw, Karai Kasang a lam hpe dai majaw, anhte gara hku mung tumbawng hkren tam na chye na grai yak ai i. Karai Kasang kaning re ngu hpe mu ai hku na she kam ga nga yang, tam na n doi, grai yak ai. Rai majaw, ndai Pru Mat Wa laika daw kaba 3 kaji 14 hta mung, Karai Kasang gaw, Mawshe gaw shi a amyu masha ni hpe e sa hkye la na re ten hta e, dai ya nang gaw ngai hpe hkye la ai amu gaw galaw shangun, ngai hpe nang gaw kaning san na wa re ta? Nang kaning re wa rai ta, ngai nang hpe san yang gaw gara hku mahtai jaw na law, ngu na Karai Kasang hpe tsun ai. Re ten hta tsun ai. Shaloi Karai Kasang gaw, ngai wa rai nga nngai hte maren, ngai wa rai nga nngai. Ngai wa rai nga nngai wa gaw, nanhte hpang hte ngai hpe shangun dat ni ai, ngu nna Israela kashu kasha ni hpe nang tsun na rai ndai. Ya dai ni Karai masa hku sawk yu shaloi, Karai Kasang a mying gaw Yahweh law, El Shaddai law, Elohim law, amyu myu nga. Tim ya dai ni, dai ram de gaw anhte tsun ai hpaw mung n rai le e, ten mung n nga. Rai timung, kadun dik ai hku tsun ga gaw, Yehowa Karai Kasang mung shi kadai re ngu hpe asan prang rai na, re lam gaw n nga. Rai tinang gaw Mawshe hpe tsun nga, ngai wa rai nga nngai, ngai wa rai nga nngai gaw, ngai wa rai nga nngai. Ye, sa tsun u. Mawshe, shi mying grai chye mayu Karai Kasang. Karai Kasang kaning re hpe grai chye mayu ai. Rai tim, shi hpe asan ngu tsun dan lam n nga. Rai majaw, tsun mayu gaw Karai Kasang a lam hpe anhte atsawm hkrak, myen hku ga ga na na rai nna Karai Kasang hpe asak chye na gaw yak ai le i. Rai tim, chyum mungga hku na anhte yawng hpaw madun dan taw nga. Anhte chye mai ram hpe, anhte chye ging ai chye mai ram hpe hpaw madun taw nga re. Myihtoi Esaia laika daw kaba 55 kaji 8 kaw na 9 hta, kaning re ai hpe law, sumsing lamu gaw kanik aka hta tsaw nga ai hte maren, nanhte lam ni nye lam hta, ngai myit mang ai hku nanhte myit mang hta grau tsaw nga ai, nga tsun da ai. Rai gaw, Karai Kasang gaw tsaw ai lam, Karai Kasang hpe anhte hkawn lu na yak ai lam, Karai Kasang gaw anhte myit ai hku sha myit ai, n re lam hpe, anhte chyum ga hta mu lu nga re. Anhte kagyin masum a lam, nanhte nu wa ni na ga na re. Kagyin masum gaw da, kalang mi na, shinggyim masha ni hpe anhte chyam yu ga nga na kagyin ni gaw, la langai mi ga ntsa gaw ndai hku galau taw ai da. Galau taw nga ten hta kagyin langai mi gaw shawng shang na, ndai baw de lung na kara de shang mat wa hku rai nga. Rai gaw, langai mi rai jang gaw, htaw magyi de lung wa na ndai magyi de e shinggyim masha lam hpe shi gaw sawk ai da. Shi sawk ai gaw ndai magyi de sawk ai. Langai mi rai jang gaw, ndai sinda ntsa de lung nna shi gaw dai de sawk ang hku rai nga. Rai gaw, ndai kagyin masum bai hkrum ai hte e, shanhte bai bawng sai da. Kai, shinggyim masha ngu gaw gara hku re hpe anhte tsun hkat saga ngu na tsun. Langai mi gaw, shinggyim masha ngu gaw gara lai shang gaw tsun ai hku, manu mana chyang mang ai kai maling she re ngu hku rai nga. Lai chyip chyap chyang mang kata maling, shinggyim masha ngu gaw maling langai mi chyang mang ai htat ai sai she re ngu tsun ai. Langai mi gaw, woi, shinggyim masha ngu gaw ne law hpun tawng she law ngu hku nga, manu manaw kabaw ai, hpun tawng she re law ngu tsun ai hku nga ra. Langai rai jang, shinggyim masha ngai ngu de, htaw pa kaba she re ngu tsun ai, sinda ndai de lung ai wa, wa yaw pa kaba. Rau shanhte masum hte sawk ai wa, shinggyim masha hpe shanhte sawk ai wa, langai hte langai mu ai n bung ai. Yang gaw, shanhte dai hku, shanhte ningmu hpe shanhte tsun dan ai. Di langai mi tsun ai mung n chyaw ai, daw daw hkan na sha shanhte tsun ai chyaw. Dai hku rai nga. Dai hte maren tsawra ai kanu kawa ni, dai ni, Karai Kasang hpe mung anhte shinggyim masha ngai hku na, du sat rai nga ai, hpan da ai, kagyin kayang hku na shinggyim masha lam hpe hkrak chye lu na yak ai zawn, Karai Kasang hpe mung dai ni anhte tumbung hkyen rai na, hkawn hkrang chye lu na grai yak ai lam rai nga ma li ai re. Rim jaw gaw, dai ni Karai Kasang hpe anhte kamsham ai lam ngu gaw, dai ni makam masham a marang hte sha n rai yang gaw, makam masham a marang e sha tam ai lam n rai yang gaw, gara hkum Karai Kasang hpe anhte tam mu na, kam mu na she kam ga nga yang gaw, gara hkum mung mu lu lam n nga hku re. Anhte Hebre laika daw kaba 11 kaji 7 hte 8 hta yu ai shaloi, Noa hte Abraham a lam hpe mu lu ai. Abraham hpe Karai Kasang shaga ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 kaji 1 hte 3 hta shaga ai shaloi, sa wa ai. Abraham gara de sa na lam n chye ai da, dai ni yang GPS ni nga ai. Ya anhte nang kaw sa wa ai, mani anhte hkawa hkau tu ja GPS dip bang na woi sa wa ai. Gara de sa na GPS, traffic gade htat ai nga ai. Ya traffic GPS hku yaw grai hkye taw sai nga jang aten na sai. Grai htat sai, hkawm sa grai yak. Dai ten nga yang hpa mung n nga ai, gara de sa na, chyip chyap, gara de gara wa na n chye. Rai tim, Karai Kasang a ga shaga nsen de hpe shi na, shaga la ai nsen hpe na sai hte, gara de sa na n chye ai, da rai timung, gade sa wa na shi n chye timung, da, kamsham ai hte madat mara nna pru hkawm wa ai, nga tsun da nga. Dai ni, makam masham ngu gaw, tsawra ai kanu kawa ni, anhte Abraham a asak hkrung lam hpe yu shaloi, n mu lu ai, shi gade sa wa na n chye, hkrun lam hpe n chye, bum gade lai di ra ai, hka gade lai di ra ai, gade ram hkrit tsang ra lam hpe shi n chye. Rai timung, kamsham nna madat mara hte sa wa ai lam hpe mu lu nga ai. Dai ni anhte asak hkrung lam hta mung, nawku hpung hpe gaw de ai lam, anhte langai hkrai asak hkrung lam mahkra hta mung, dai ni ndai makam masham ni gaw, n mu lu ai hta sa ai makam masham ndai, makam masham a kaji kawa ni a sat lawat, ndai hpe dai ni anhte sharin la nna anhte asak hkrung lam hta gaw gap na matu manu mana ahkyak nga ma li re. Ya daw kaba 2 hta e, makam masham a marang e shada hta manu shadan e, shadan yu gawn lajang hkat nga ra ai, ngu ai ga baw, daw kaba 2 hte tut nang n-gun jaw mayu i. Tsawra ai kanu kawa ni, dai ni, anhte nawku hpung ngu ai, kamsham ai kashu kasha ni ngu gaw, wudang zawn re, anhte wudang zawn. Ya, Karai Kasang hte anhte ading tawk matut ai, vertically, Karai Kasang hte anhte ading tawk matut ai, horizontally, anhte a kamsham ai kashu kasha ni shada da matut ai, dai hku rai nga. Re shaloi, dai ni anhte gaw, nawku hpung hpe jawm gaw de lam, raw hpawng raw de lam hta manu mana ahkyak ai e, Karai Kasang hpe myit masin hkumhkrang wenyi galaw mahkra hpe tsawra ai zawn magam mi de, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra u nga ai ndai. Dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam gaw dai hku rai nga ai re. Yang gaw anhte hpung masha ni yin la ai ga shaka, nambat 8 hta hpa baw bai mu lu ta ngu ai dai kaw mung, hpung masha shada da n dawng n yawt ai hte manawn masham re ai myit n rawng ai sha, nga ye. Masha wa lu la na akyu hpe tinang a matu zawn karum shingtau hkat nga na ga ai, nga tsun da hku rai nga. Kai ndai tsawra ai kanu kawa ni, manawn masham ai ngu gaw, manu mana hkrit ra dik ai wa re, manu mana tsang ra wa re. Shinggyim hpung hpawng hpe jahten kau ai, nawku hpung hpe jahten kau ai, manawn masham ai ngu gaw, kahpu kanau shada pyi jahten kau ai. Ndai gaw manu mana hkrit tsang ra rai nga. Ya anhte hpung masha ni yin la shada hta e, hpung masha shada da n dawng n yawt ai sha, manawn masham re myit n rawng ai sha, masha wa myit n rawng ai sha, masha wa lu la na akyu hpe tinang a matu zawn, tinang a matu zawn ngu ai ram, tinang lu la na ram gaw loi gaw n loi li, masha wa she lu, sara kaba Samsun tsun ai, masha wa she lu la na wa hpe tinang a matu zawn ngu gaw n loi ai nga. Rai timung, dai ni anhte ndai gaw, anhte kata hta e sharin la hpa, gaw gap la hpa, rai nga ma li ai re, hkan nang hkan sa hpa e, hpang gara ai lam, hpang gara ai wa gaw hka mu hkra tam na re. Sara kaba Lamen gaw, dinghpring ai hpe anhte hpring tup hkra hkan tam lu na n loi ai, n mai byin ai nga. Rai timung, anhte gaw dinghpring ai hpe hpang gara ai ni tai taw ra ai, nga tsun ai hku rai nga. Dinghpring ai hpe hpang gara ai ni tai taw ra ai. Hpang gara ai ngu ai gaw, ya, ngai hka grai lu mayu ai mi, sha mung sha da ai majaw, ndai hka lama ngai hpe n tawn da yang, ngai htura ngai na hka bu sa la na, n na hkra, n gam hkra sa la na, rai, tinang hka nga ai majaw, hka grai hpang gara, hka hpang gara yang hka tam mayu wa. Sara kaba Lamen gaw, dinghpring ai hpe hpang gara ai ni tai ra ai, nga tsun da lam hpe mu lu hku rai. Rawng dai ni anhte Hkristan sak hkrung lam hta kasa Pawlu gaw grai ra na namnak nga hku na, sharin chyin da lam hpe dai ni anhte kachyi mi jawm myit jawm mawng, jawm bawngban jawm jahta yu ga ngu na hkyen da lam re, tsawra kanu kawa ni. Ya ndai kaw e yu ai shaloi, anhte shada da mahku mara na, kanawm mazum na, Hkristan sak hkrung lam, grai ra na Hkristu sharawng awng ai sak hkrung lam byin wa na matu, kasa Pawlu gaw shangang shakang ai lam, Korinhtu laika ni, Roma laika ni hta e, kaga ni hta e, law law dai hku na sharin achyin da lam hpe mu lu nga re. Ya ndai kaw yu shaloi, Roma laika daw 12 kaji 5 hta e, hpung gaw langai hte sha gawde da ma n rai nga i. Dai rai majaw gaw, law law rai nga ga ai anhte mung Hkristu hta hkumhkrang langai sha tai nna, shada da langai hte langai a daw shan ni rum nga ga ai. Hpung hta anhte, kalang lang anhte myit ai, ngai sha rai nga ai, ngai grau galaw dik re ai, ngai galaw yang sha byin ai, ngu ai ndai, ai, ai, ai ngu ai ndai, ai ngu ai kalang lang grai sha ngau wa re ai, nawku hpung hta. Kalang lang anhte grai ba dum, dai mung du tsun nga ai, grai ba dum. Ngai n nga yang n mai na re ai, ngai n lawm yang n mai na re ai, ngu, ngai ndai wa manu mana anhte kalang lang shara la wa wa re i. Rai timung, dai hkut n rai nga. Nawku hpung gaw Yesu Hkristu a hkumhkrang, Yesu Hkristu a sai hte galai da re majaw, nang n nga tim mai ai, ngai n nga tim mai ai, rai tim, nang nga yang grau kaja ai, nang lawm yang grau kaja ai, dai hku rai nga. Ngai n nga yang n mai ai, ngu nna anhte gumrawng gumtawng myit rawng wa jang gaw, kaja wa nan mung kaja wa n nga hkra mung galaw kau wa Karai Kasang. Dai hku gumrawng gumtawng myit rawng wa jang le, n nga hkra mung galaw kau wa. Re shaloi gaw, tinang she kaya hta rai nga. Dai hku, ya, nawku hpung nkau mi hta nga jang, Myen mung de le e, hpung sara ni bungli n galaw pyaw hkra, hpung up hpung sara ni hpung bungli amu hpe galaw n mai hkra, n pyaw hkra le i, dai hku byin ai buga hpung ni nga, ndai de n de le, kanu mungdan de le, nga chye hpe tsun ai, gara buga hpung nga gaw n ngu ai. Hpung sara ni hpe, hpung up ni hpe, hpung tau ni hpe nye a hpa wa kata wa nga ra ngu ai, buga hpung ni nga chye le, mai kanu mungdan hkan le i dai hku nga chye. Dai ai Karai Kasang ni kai lawm ma jang le dai hku byin ai. Nawku hpung ngu gaw, nang n nga tim mai, ngai n nga tim mai, hpa majaw, Hkristu lit la shi hkum re gaw, shi hte seng ai le. Rai tim, nang nga yang mai, grau mai ai, grai mung kaja ai, ngai nga yang mung kaja ai, rau jawm galaw lam rai nga. Dai majaw, anhte gaw Karai Kasang hte sumsing lamu gaw kaning aga hte tsaw nga hte maren, nye a lam ni nanhte a myit mang lam hta, ngai myit mang hku nanhte myit mang hta grau tsaw nga ai, nga ai, Karai Kasang a man hta gaw, dai ni anhte zero she re ai. Hpa mung, gumrawng gumtawng na, anhte nawku hpung a magam li hpe e galaw na lam mung hpa n nga. Ngai gaw kaman re ngu ai zero madang kaw nna ap nawng na lam sha nga. Hpa majaw, Karai Kasang jai lang ai majaw, Karai Kasang chyeju hte kamsham lu ai, Karai Kasang a chyeju hte sha ngai hkye hkrang la ai Madu hpe lu la ai re ngu dai sha re. Hpa dai hta jan nna, gumrawng gumtawng na lam mung n nga hku nga. Majaw na kasa Pawlu chye nga ai majaw, law law rai nga ai anhte mung da, Hkristu hta hkumhkrang langai sha tai nga nna, langai hte langai a shada da daw shan ni rum nga ga ai. Ya, daw shan ni ngu ai shaloi, baw nga na, myi nga na, lata wa ni yawng nga na, anhte mu lu nga na. Ndai ni mahkra gaw, healthy church ngu ai byin na matu, ngai tsun tsun re ai. Lagaw wa n kaja yang mung healthy church, healthy body ngu n mai tsun ai. Myi pai pai yang mung healthy body ngu na n mai tsun ai. Dai hte maren, nawku hpung hta mung, ndai daw shan ni yawng hkra gaw hkam kaja ra ai. Rai timung, gumrawng gumtawng myit n mai rawng ai. Ndai daw shan ni yawng hkam kaja jang she, healthy church ngu na shamying ai re. Re majaw, langai hte langai daw shan ni langai hte langai shada da rum nga ga ai, da. Tsaw ai nyem ai ngu n nga yawng maren, nang hta loi mi grau chye tim, nang hpe Karai Kasang kumhpa jaw dan na, shi hte shi sha hta jai lang na matu, dai hku sha rai nga, yawng hkra maren ai da. Dai chyawm myi wa, myi gaw nang lata hpe ngai n ra de ai, nga nna tsun lu na, abaw mung, nan lagaw yan hpe ngai n ra made ai, nga nna n tsun lu ai, da, kasa Pawlu sharin ya ai tsawra kanu kawa ni, Korinhtu hpung masha ni hpe, daw kaba 12 kaji 2 hta, kalang lang gaw anhte buga hpung gaw group grai tsang ra lu, nang amu madu gaw in group nga tsun tsun re, group, ya na group, nye group, mungga htawn yang ndai group na sara wa htawn jang ndai group ni n sa sai, ndai group na sara wa htawn yang ndai group ni n sa, hkum sa galaw, ya nang gaw anhte n lawm ai, Hkristan langai mi chye ra majaw re. Dai ni anhte nawku hpung hta Karai Kasang a matu hpawng de lam gaw, hpung sa wa a matu n re, na a matu n re, nye a matu n re, nta wa a matu n re, sara ma a matu, sara a matu n re, gade a matu n re, Hkristu a hkumhkrang grin jat wa u ga, gun hpai ang ai bungli a matu nga nga. Ehpesu laika daw kaba 11, daw kaba 4 kaji 11 hta yu shaloi, dai ni anhte Hkristu a hkumhkrang a matu galaw nga hpe kalang lang malap kau jang, kata gaw group garan nna, madi shadaw ai sara hpe, ndai sara hpe ngai madi shadaw ai, ndai sara ma hpe she madi shadaw ai, ndai kaw Satan kaba bungli galaw jang, anhte myit masin kaw Satan bungli galaw jang, nawku hpung dai ni gaw ngwipyaw na lam n nga ai. Dai majaw, nawku hpung hta e kadai sara wa mi hkaw hkaw, kadai sara wa mi hkaw hkaw, nang gade a matu sa n ta? Hkristu a matu sa re, Hkristu a matu galaw ai re, ap nawng ai re ngu hpe myit ra hku nga. Rai gaw, dai myit rawng jang gaw, kadai wa mi hkaw hkaw, gara hku mi, gara hku gaw chyum masa hku na e, rawng sha, shada da, hkungga lara madat mara hkat na lam, dai hku rai nga. Tsawra ai kanu kawa ni, ya dai ni anhte hta e, ndai kalang lang rai jang le i, dai shada da masha hpe madi shadaw hkat ai, group garan hkat ai, ya nang kaw anhte nga ngu n re, grau na anhte nawku hpung ni hpe shangang shakang lu na matu, Ehpesu laika daw kaba 4 hta kasa Pawlu tsun nga, Hkristu a hkum ngang kang grin wa u ga, da, grin na ahkyak hku nga. Ning re ai lam ni anhte hpe e makau kata kaw e shanut ai lam ni nga taw jang, grin na hkam kaja na n hkam, n hkam kaja jang, nawku hpung gaw grin na n mai. Ya ngai n hkam kaja jang, nanhte sa na n mai. Si shu twi tu nga ai, hpa n sawng ai, yu yu sha re ai, n sha tim mai tim, tsawm daw hku na sha, n hkam kaja dai hta sawng jang n mai sa, n mai galaw mat wa, dai hku rai nga ai. Majaw hkam kaja na ahkyak ai. Nawku hpung hta e hkam kaja ai nawku hpung tai na, manu mana ahkyak ai hku nga. Rai gaw, nang hte ngai n seng ai, nang sara wa nang htawn yang ngai n madat a. Nang hte ngai n seng, anhte group sha re yaw, anhte nta manga, htinggaw manga, anhte de group re. Birthday galaw yang shanhte shaga la galaw, birthday galaw galaw, hpa mi galaw galaw. Nawku hpung hta dai baw group ni law wa jang manghkang kaba re. Manghkang kaba re. Anhte Hkristu a hkum a matu galaw nga ai, ngu hpe myit dum ra. Bai maga mi de yu shaloi, hkumhkrang yawng hta e hkam kaja. Ya dai ni nanhte, anhte myi na lagaw lata mu lu, rai tim ndai kaw n mu lu kata de n ra ni, nang kaw n ra nga, n ra rawng ai, n ra ndai lata laban n rawng jang, ngai ndai hku n mai shamawt ai, n mai galaw ai. Ri majaw gaw, dai ni anhte hkumhkrang nawku hpung kata hta e, anhte body ngu na church, Christ body kata ai, N mu lu ai hku na anhte n mu lu ai shamu shamat ya ni nga, le sade ni, sin ni, salum ni, kai naw nga. Ndai ni mahkra bungli n galaw jang, hkumhkrang langai mi hkam ja lam n nga. Dai majaw nawku hpung hta kalang lang gaw, mu lu hku na, ya, guitar dum shapyaw ai, drum kayat ai, mahkawn hkawn ai, hpa mung hpa lai. Kalang lang gaw anhte she grai rai sai ngu na zawn zawn, nawku jawng, alu law law bang dat yang ngai she alu bang dik re ai, ngu na zawn zawn amyu myu byin chye. Rai timung, Hkristu a hkum langai mi grin jat ai, hkam kaja ai, healthy body, healthy church byin na matu, ndai kata gaw anhte n mu lu daw grai naw nga. Ya, maning htaw, sara brang seng Japan na tsun nga, wa gaw maya ya da, ring hpa namchyim n hkam ai, shinglet she namchyim bai hkam ai da, kalang lang. Anhte grai ba timung kalang lang gaw, namchyim gaw bai n lu hkam ai ten mung nga, rai tim hpa re ta, hkumhkrang hkam ja na matu, hkumhkrang bawng ring na matu, rai nga, yawng hkra kata gaw anhte kali za ni, yawng hkra, myit hta tsun sade ni, kan ni yawng hkra gaw, n mu lu ai n ra ni, lasui lasa ni, lasui rawng gaw n ra kata gaw rawng, ya ndai laban ni, shinglang n ra hkan lasui rawng ai, anhte du sat n ra daw na yang mu na lasui rawng ai, ndai lasui ni hpe anhte n mu lu ai. Rai tim, ndai lasui ni mahkra gaw, hkumhkrang hkam ja na matu, n-gun dat ya ni rai nga re, dai majaw tsawra ai kanu kawa ni, dai ni, kasa Pawlu gaw, nawku hpung ni law law hpe gawde dan da na, gawde hte sha shi myit n dik ai. Ngang kang gin ra ai, ngu hpe shi nga. Dai majaw law law sharin ya, law law sharin ya, law law sharin ya. Ya dai ni anhte nawku hpung ni sharin ya lam, sharin hkam la lam law law ra nga. Chyum laika shin ga nga ngai, buga hpung gaw ngai galoi n shin ai gaw, maning kalang mi shin ga, dai bai jahkring gaw, shin ra, law law sharin ra. Ya nanhte kalang lang, anhte kalang lang gaw, kaga, ndai gaw grai madung dat wa, mungga gaw n jung ai nawku hpung gaw, galoi mung, nawku hpung gaw manghkang nga, nga shadu re, masha nga gaw manghkang nga, nawku hpung mung nga na re. Rai tim, nawku hpung gaw mungga gaw n jung ai nawku hpung gaw manghkang grau law ai. Manghkang grau law ai. Mungga gaw jung ra, Karai Kasang a mungga gaw n gawde ai nawku hpung, pyaw pyaw pa pa kaga lam law law hta maju jung ai nawku hpung manghkang grau law ai. Mungga lam hta nau maju jung ai nawku hpung manghkang gaw sha shagu nga tim grau law ai. Dai majaw dai ni, nawku hpung ngang na matu kasa Pawlu gaw ning na grai mungga hte manu mana shangang shak lam re, tsawra ai kanu kawa ni. Anhte matut na yu dat ai shaloi, Roma hpung hta e, Roma laika daw kaba 12 kaji 6 hta e, ndai gaw, Ju ni nga ai, Gentile Greek hte kaga, Gentile nga jang anhte ma lawm ai, Hellenistic Greek ni lawm ai, ning ren na nga ai gaw, grai ran na hpan hkum re gaw, kasa Pawlu dai majaw, hpa baw tsun a ta shi, myit hkrum ra lam, hpunau ni hpe, hpunau hpe tsawra ai hta shinggyim nau na shada shada myit rawng nga mu. Shanhte Roma nawku hpung kaw e, grai ran na kaba ai tsawra myit n nga jang, ya dai ni anhte gaw KBC hpung masha ni kaga ni mung sa, welcome, kaga ni mung anhte Jinghpaw hku nawku sa, rai timung anhte myu sha ni sha rai nga. Ndai kaw yu shaloi myit hkrum lam hpe gaw gap na naw loi, rai timung Roma nawku hpung ni hpe yu shaloi, kaga tara maigan ndai gale wa ai Ju ni, kaga Gentile kaga ni law law re ai, ning re shara hta yu ai shaloi, myit hkrum lam ni law law gaw gap ra, dai majaw kasa Pawlu hpa tsun a ta? Hpunau shada da tsawra ai, shinggyim nau na shada da myit rawng nga mu, nga na, kasa Pawlu n-gun jaw lam rai nga. Tsawra ra lam e, myit hkrum ra lam n-gun jaw lam re. Ya matut na, daw nambat kaji 1 hta hpung masha shagu maren mara ahkyak ai, myit tsun ai kaw loi lawm sai. Hkristu a hkum ngu ai ndai, gin nga na matu e, ahkyak ai lam, marai hkum shagu gaw Karai Kasang a chyeju hta laklai ai lam, grai dawn jan lam n nga, langai hte langai hpe chyeju kumhpa ren di na garan jaw da ai da, kalang lang anhte chyeju n lu ai zawn shadu na, grai nga ai. Sara Du Re Zau Hkawng anhte kaw du yang maklang mi tsun ai. Anhte dai nan mung rai nga ai. Chyeju kumhpa n bung ai e, nkau mi hpe woi awn ai daw kaw jai lang ai, nkau mi hpe shangwi shapyaw, nkau mi hpe amyu myu hku na jai lang ai, hpung masha kaja tai na chyeju mung grai ahkyak ai. Ya, anhte gaw mi sha ngai kam hpaw sha kam htun tsun ai, sumla kayat ai gaw law law, grai n-gun dat ai kalang lang rai jang, tinang na sumla n lawm mat n grai tsang ai. Mu lu makam masham gaw mahta rai nga, asan tsun nga yang, Dai rai nga, nang gaw tsawra ai kanu kawa ni, anhte makam masham hpe i hku na, yawng hkra gaw maret mara galaw ta, shi hte shi shara n bung ai lam hta chye lam, hpung masha kaja tai, nawku hpung hta hpung masha kaja tai kai hkyak ai. Hpung masha kaja gaw kaning re ai ta, ngu ai shaloi, jan ja marang htu hpa n lata ai mungga kadai mi htawn htawn, sim rai na sa tung madat. Dai ni gaw nawku hpung kaw zim zim nga ai ni law jang grai hkrak ai re ai. Ka nau shaga ni law yang n byin ai. Nawku hpung hta zim zim nga na daw jau ni law jang, nawku hpung hkrai hkrak ai. Ya anhte Sydney kaw zim zim nga ni grai law, grai kaja kaw n ngoi le. Dai majaw ma tsawmra mi, ngai wa bungli galaw, Karai Kasang magam bungli grai pyaw hku ra nga, ngai hpe kadai mung mungga n htawn hkrak tim hpa n tsun ai. Ngai hpe hpa mung n tsun ai ni, hka, ngai lama na, nye hpung masha ni manu mana ngai hpe ashe yang n loi law ngai. Hka ngai music mung n chye gaw, guitar dum lang hka dum ai ngu hpa baw dum la chye na, hpa dum na ga shadawn pyi ngai n chye tsun mat sai. Dum ai ngu hpa n chye. Hpa English mung ngai shaga dat jang gaw, hpung masha hte bre bre nga shaga, nang hkau htoi awng shaga shangun yu la. Manu mana English n grai hkrak, anhte amu madu wa la. Ya Jinghpaw ga mung shi ya, moi lai wa sai hkawng sum ning kaw gaw, manu mana daram gaw n chye lai, ya gaw Myen ga shagang pyi n di da nga mat sai. Ya manu mana Jinghpaw laika ka yang, ngai gaw moi shanglawt jawng kaw tsang sit du hkra Jinghpaw laika sharin ai, tim shi ngai hta grau hkrang mat sai. Manu mana hpung masha ni myit su ai, nkau mi zim ngan na ra sha galaw mat wa, shat gawk de galaw ai. Dai re majaw gaw ngai gaw hpa n chye wa rai nga, rai tim, hpa ya du hkra gaw n tsang ra hku rai nga, kai galaw pyaw le ye. Dai hku rai nga, dai majaw nawku hpung gaw zim zim nga law yang grai hkrak ai. Zim na daw jau ai le ye, dai ni law jang grai hkrak ai. Anhte sara ni mung grai hkyam sa. Dai hku rai nga. Dai hku re, tsawra ai kanu kawa ni. Okay, ya, minit 10 naw nga lu i. Dai majaw, ndai, hpung masha kaja tai ni, hpung masha kaja law law nga ra, yawng hkra ahkyak ai yaw, chyeju kumhpa gaw langai hte langai ren de jaw da sai, ngai n lu na, ngai n lu, ngai hpa hkum myit tsang, dai nang hpung masha kaja sa tai nan rai sai, chyeju kumhpa kaba, dai nan chyeju kumhpa kaba rai sai, matut na hkum shayawm. Ya Melbourne gaw zim zim nga na bungli ap nawng kadai kadai naw, gade ram nga kun, ya ngai jahpan hta na lu, ya. Hpa majaw hta na, ngang kang ai, grau ngang kang ai de sa wa na matu, shangang shangun mayu le, nanhte gaw daram aye shin nga ai, aye shin gaw ngu hka, atsam nga ai ni, nanhte daram chye chyang ai ni grai law sai, nanhte buga hpung hpe maru marang n mai galaw ai, shangang ra, ya shi ninghping chyeju shakawn ngut sai, wunli mung la sai, ya mara mung raw kyu hpyi sai, chyeju shakawn mung ngut sai, hpawt ni hpawt ding ngut sa na, laban ngai shi ngut sa na, dai hpang nanhte karawt shaw zawn galu kaba wa ra, gade nna hpung up mung lu ra, tara hkaw sara sarama mung jat ra, hpungtau mung jat ra, hpung masha mung jat wa ra, du wa hpung masha hpe atsawm zinlum la ra, nanhte shaman chyeju sara kaba lamyen manu mana shaman da ya majaw, nanhte chyeju grai lu ai re ai, nga hkwi da nna hkum shayat kau. Nga hkwi da hpe atsawm sha shatup la ra. Dai re majaw ngai zim zim nga ap nawng ai jahpan hta na re ai. Hpa majaw shangang shakang shangun mayu ai. Nanhte hpe grai tsawra ai. Anhte tsun shaga shut tim n chye nna shut ai hte re ai. Mara hkum dat yang, masin sanu hpa n rawng ai. Galoi mung grai tsawra ai, grai byin shangun mayu ai. Ginwang hpe woi buga hpung mung tai shangun mayu ai. Ginwang kaw na mu gun law law mung nanhte kaw na matu shangun mayu ai. Nanhte masha law ai, chye chyang ai ni law ai. Music nga yang, nawng nang chyum jawng gaw music jawng ngut ai lawm, hka ya anhte kaw gaw matsan mayan she rai nga, piano dum na pyi, kabu kawa salang ngai n nga jang, kadai n dum sai. Gade matsan shan re ngu ai. Dai majaw la, rai, nanhte hpe n-gun jaw ai, shakut, shakut ga ngu na le, i, dai hku. Hkum shawm, n mai shawm ai. Dai re, tsawra ai kanu kawa ni. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu a kaji lahkawng hta, Madu Yesu a madun ai kasi, Yesu Hkristu hpa galaw a ta? Yesu Hkristu, sapre ni a lagaw kashin ai ngu gaw, grai kam hte kashin ai n re gaw. Shi hpe sapre ni, nang a madu mung re ai wa, hpa na dai hku kashin ai, Petru n hkap la, nang Nye lagaw nang hpe lagaw kashin yang n hkam ai, ngai hte n seng ai. Petru mung Yesu hpe tsawra ai re majaw, "E, Madu e, ngai shi kashin hkam sa na, kashin hkam sa na re, ngai dai hku n rai na re." Petru bai yin la, bai kashin, dai hku rai nga. Dai ni ndai Madu Yesu Hkristu sape ni a lagaw kashin ai, ngu gaw, ya hte tang anhte amu madu aw, amu madu kaba tang anhte hpung up hte an hkawng hpe lagaw kashin ai. Kaya an hkawng la lagaw kashin yang, nanhte hpe anhte lagaw kashin hkam la bai n lu daw jaw kasi madun na ra, kasi madun n lu na ra. Ngai na myit le, amu madu chyawm n tsu na, ngai na ngai myit chye le. Garai n kashin na re lu ngu li. Ya, hkum nga ning hpring hkan yawng Karai Kasang naw jai la n kashin gaw. Ya, n kashin na re. Dai hku rai nga, Yesu Hkristu sape ni a lagaw kashin ai ngu gaw, kasi madun ai lam re. Ndai hku daw jau mu ngu lam re. Ndai hku shagit shanem mu ngu lam re. Ya, anhte shagit shanem ai, hkam sharang ai ngu ndai hte ahkyak ai. Ndai nga jang gaw, buga hpung gaw, law law ning re nga wa jang ngang kang ai, ngang ai buga hpung tai wa. Rai timung, shagit shanem ai lam, ye, hkam sharang lam n nga jang gaw, yak ai re ai. Yak ai. Ya anhte sara ni mungga htawn dat yang, ndai sara lama tang ngut dai ni ngai hpe tsun ai rai sam sai, shajaw la wa le, justify galaw la wa. Dai hku n re gaw, sara ni gaw, ra ai zawn rai yang gaw, htawn ai le hpung masha ni. Dai gaw Karai Kasang dai n rai gaw mungga n rai mat wa le, ya, asak hkrung ai mungga ngu, htaw kaw nu wa hpung masha ni ngai ngai ra ai zawn rai jang, dai tsi tsi rai nga. Dai n rai gaw, hpa mung n re mace, ana da cha, yoga da cha, se da cha gaw mai u ga le n re. Dai rai nga, re majaw, dai hku re, chye na ya mi, anhte sara ni hpe le, ye. Shade na galaw ai ngu ngai pyi n nga, tsawra myit hte dai hku n-gun jaw lam sha re, dai hku re. Gaw Yesu Hkristu a hpe yu ai shagrai rai na, sape ni a lagaw kashin ai, ndai hku daw jau mu ngu lam re. Panglai gaw hkrai nem ai shara kaw nga ai majaw, dai pyi ya gaw tsunami nga na amyu mabyin wa, rai timung, dai ram manghkang n nga re ai da. Panglai gaw nem dik ai shara kaw nga ai re majaw gaw, dai ram manghkang n nga re ai da. Dai ni anhte asak hkrung lam mung, galoi mung, bottom kaw nga ra hku rai nga, Hkristan asak hkrung lam, bottom kaw nga taw jang manghkang n nga. Rai tim, kalang lang nga wa tim, bai sharai kau lu. Kalang lang anhte, nanhte ngai chyaw kaga ni n chye, anhte hpung sara ni mung, kalang lang gaw yak ai re gaw, pawt mayu kalang lang. Rai timung, bai control lu galaw dat ai. Kalang ta bai gade nlang bai lu shajup kau dat ai le i. Pawt mayu tim bai shazim kau dat lu. Shinggyim masha gaw yak ai, yak gaw yak ai. Rai timung, anhte a myit masin bottom kaw, nem dik ai shara kaw nga taw jang, manghkang daram n nga. Nawku hpung hpe anhte rau sha jawm galaw mai. Dai majaw Yesu Hkristu gaw shi a sape ni hpe kashin, lagaw kashin ya ai ngu gaw, ndai zawn zawn na, nanhte daw jau mu, ngu nna sharin lam rai nga re. Dai ni anhte asak hkrung lam mung, anhte Yesu Hkristu a galaw ai lam hpe sharin la nna, nawku hpung hpe bai daw jau ra nga. Kaji masum, kasa Pawlu sharin ya lam. Kasa Pawlu gara hku sharin a ta? Kasa Pawlu shi a hkam la ai lam, Yesu Hkristu a lam hpe shi tsun nga. Hpilipi laika daw kaba 2 kaji 5 hta, Hkristu Yesu hta e rawng ai myit nan, nanhte hta e mung rawng nga myit ga, nga tsun da nga. Rai gaw, Hkristu Yesu hta e rawng ai myit gaw kaning re re ta, ngu ai shaloi, nu wa ni bai matut na hti yu ai shaloi, anhte mu lu ai le i? Shing rai, masha agawng shingyan lang let, si ai du hkra, shi hkum hpe shi shagrit kau nna, si ai du hkra, madat mara nga ai da. Kaja wa wudang hta si ai du hkra madat mara nga ai. Kasa Pawlu, Madu Yesu Hkristu a lam hpe tsun ai shaloi, Hkristu hta rawng ai myit, nanhte hta mung rawng nga myit ga, ngu tsun ai. Dai gaw hpa re ta, ngu ai shaloi, Hkristu hta rawng ai myit gaw da, masha a gawng shingyan lang ai, Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a kasha re ai. Rai tim, shi hkum hpe shi atsawm sha kashi kadai re hpe nyet kaw nna, htaw nyem dik ai shawa kang hta matsan mayan re dusat lawng kaw shangai wa nna, mungkan ting hpe hkye la madu hku na, hkye la lam hpe galaw lu sai. Yesu Hkristu a labau hpe yu she, Dawi a tingnyang rai nga, shi hkawhkam matu mara re ai. Dai majaw, i she Ju ni mung, hkawhkam Meshiya, hkawhkam hkaw seng hku du na re ai timung, htaw ushat wa kang kaw e shangai wa re majaw, ndai wa gaw Meshiya majing n re, ndai wa gaw matsat shabat dusat lawng kaw shangai re majaw, anhte n mai hkap la. Dai ni du hkra Ju ni Yesu hpe dai n hkap la, dai manghkang wa re ai. Dai hku rai nga. Lama rai nna Yesu Hkristu shinggyim hkum shang dagraw nna matsan mayan n shangai, hkawhkam hku shangai wa ga nga yang mung, du langai hpe pyi naw shinggyim masha yawng gaw n hkrum lu ai. Ya du langai nga jang, anhte ma ni kawn hkawt kadai mung sa hkrum na yak ai, n gwi hkrum ai. Hkawhkam nga jang gaw grau ngut sai. Rai gaw mungkan hkye wa shangai wa ngu hku na gara hku Yesu mai byin na n re. Ngai tsun tsun re, nye buga hpung gaw ningbaw kaba Brang Seng moi Assam du wa hte hkawm ai ten hta, ningbaw kaba gaw ma ni hpe mare langai kaw du jang shaga la nna, atsawm sha shaga nna ma ni hte dai hku woi galaw hkaw ra. Assam du wa, kaya ndai Kachin ni na ukta wa ting gaw, ma ni hte nang hku galaw nga ai, yu mau ai hku rai nga ai, yu mau ai. Tsun mayu gaw, ningbaw kaba gaw makam masham kaba nna grai myit si mi, tem si re ai majaw ma ni hpe grai tsu ai dai hku galaw. Rai tim, kaga du ni a matu gaw, masha taman masha hte hkrum na ngu ai n rai. Rai majaw, hkawhkam langai hku na lama shangai yang nhtawm, Yesu Hkristu gaw gara hku mung hkye la madu hku na mai na n re, masha yawng a matu mai na n re. Dai majaw Yesu Hkristu gaw shi a shinggyim hkumhkrang dagraw nna matsan mayan ten shangai wa nna, htawm myit mada lam n nga sai, sagu rem ai ni, masha jahpan n bang ai, htawm outcast galaw da hkrum ai, dai ni kaw shawng myit masin broken heart nga ai shanhte gaw, dai hpawt sha akyu hpyi gaw, daw agrawp mat wa ai myit masin shanhte kaw nga, dai majaw shanhte kaw shawng tsun, dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la wa madu ngu ai Hkristu a madu gaw Dawi a mare e shangai wa sai. Dai hku rai nga, shanhte hpe shawng sa tsun dan ai, myit masin daw agrawp mat wa sai ni hpe shawng sa tsun dan ai, dai hku rai nga. Rai majaw gaw, Yesu Hkristu gaw kasa Pawlu atsawm sha chye na nga, hkawhkam matu mara re, rai tim, masha hkumhkrang dagraw nna, si e du hkra, wudang hta si e du hkra, madat mara lam hpe kasa Pawlu ndai kaw e highlight sharin da lam hpe mu lu nga re. Hpang jahtum na langai, Jerusalem nawku hpung a kasi la mai lam, Kasa laika daw ba 2 hta anhte mu lu re. Luka, tsi sarawun Luka wa ka da nga, daw ba 2 kaji 47 hta, hpa baw mu lu ta? Shanhte masha mahkra man e mung ta myi man pa lu ma ai ta. Dai Madu mung hkye hkrang la hkrum ai ni hpe lani hte shani shanhte, shani shagu shanhte hta jat bang wa shangun mu ai ta. Tsawra ai kanu kawa ni, shanhte myit hkrum ai, grai kahkyin gumtin ai, akyu rau jawm hpyi ai, myit hkrum mang rum ai kata hta, Karai Kasang a mauhpa hpung shingkang dan hkung wa ai majaw, masha mahkra man hta e myi man pa lu ai ta. Dai Madu mung ta, hkye hkrang la hkrum ai ni hpe shani shagu shanhte hta jat bang wa shangun ai ta. Dai ni, anhte a myit hkrum mang rum ai lam, Karai Kasang a ra sharawng ai lam re matut na, nanhte tsawra ai kanu kawa, buga hpung masha ni, grau grau na ndai hpe carry on matut na galaw ga. Karai Kasang nanhte hpe grai jai lang na, mauhpa amu grau na lu galaw na re. Hpang jahtum, Kasa laika daw ba 4 kaji 32 hte 33 hta, dai kamsham ai shawa hpung ting gaw ta, myit mang langai sha rai nga ma ai, kadai mung tinang lu ai arai ni hpe nye a n nga ai sha, yawng mayawng hpe jawm hkaran lang ma ai ta, kasa ni mung dai Madu Yesu a bai hkrung rawt wa lam hpe atsam kaba hte sakse hkam ma ai rai nna, shanhte mahkra ntsa e chyeju kaba nga ai ta. Ndai gaw, hpung masha ni shakut ai, kamsham ai kasha, kashu kasha ni shakut ai, kasa ni mung ta, manu mana shanhte n-gun dat ya ai, karum ya hta e shanhte mung, Yesu Hkristu a hkrung rawt wa lam hpe n-gun mi alu tsun ai majaw, grai rai na, shanhte ntsa hta e chyeju kaba nga ai lam hpe mungga hta mu lu re. Dai ni, anhte magam gun sara ni, ya nang kaw sara sarama ni hpe, nanhte nu wa hpung masha ni karum ra ai, n-gun jaw ra ai, galoi mung kyu hpyi ya ra ai, mungga kaja gaw ra akyu gaw n hpyi ya, shaning tup rai yang mung, n-gun jaw ga galang pyi n tsun, dai hku n mai ai hku rai nga, hpung sara sarama ni hpe kyu hpyi ya ra ai, n-gun jaw ga shaga ra ai, karum ya ra ai, dai hku rai nga. Nang kaw shanhte dai hku tsun da. Kasa ni mung hkaw da re shaloi grai n-gun dat na dai hku lu galaw wa da. Dai ni anhte hpung masha ni kasi kama mung tai ra hku nga. Ya dai ni anhte ngai gaw lang lang grai tsun dat gaw n htuk lang lau na na, anhte re re, hpung masha ni anhte myit su sai sape hpung masha ni hte, dai ni na ndai bat, poi daw bat e, poi daw bat gaw sa wa rit yaw. Dai hpa rai sai. Mungga kadai re, dai ni sara dai mungga re, sarama dai mungga re, sa wa rit. Dai ni anhte Hkristan ni, sape ni myit n su hku nga, hkalup hkam la ngut sai sape ni. Yang anhte gaw poi daw Hkristan, yang gaw hpa n chye shi e ya, laban shi e tsun gaw ngu ai. Ma ni, hkalup nnan hkam la ai zawn ni, sape nnan tai wa ai ni gaw, poi daw bat kau du ai law. Ndai shata praw nga ya, first week gaw poi daw bat re ai, dai hku rai sai. Htaw n chye ma ai kaw na lan, oh, poi daw he, nawku jawng sa gaw poi daw shi sa baw rai nga ngu, chye mat sai. Mungga mung, dai ni ndai sara wa mungga re, mungga kaja ai, wora sara ma mungga kaja ai. Mungga hpe nawku bai sharin kau ya sai. Dai ni anhte hpung masha ni hta grai byin ai. Dai majaw, poi daw hpung masha n mai tai ai. Mungga kaja ai hpung masha n mai tai. Yesu Hkristu a hkum ngang kang na matu, grin na matu, Yesu Hkristu a sasana magam hta jawm gun jawm hpai lam hpa hkum myit n ta? Yesu hpe yu ra. Yesu hpe yu na, Yesu a matu anhte galaw daw nga ga ai, sa nga ga ai, madat nga ga ai, poi daw hkam la nga, daw jau nga ga ngu, ndai makam masham hpe galoi mung dai ni anhte gaw gap nna, nawku hpung hpe grau shangang shakang ai de, n mu lu ai, myi hte mu lu ai n re sha, makam masham a marang e, dai ni Hkristu a hkumhkrang rai nga ai nawku hpung hpe grau nna ngang kang ai de gawde sa wa ga ngu nna, ngai mung shadan n la, hka wa la ai.